Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тутарстанра Пӗтӗм Раҫҫейри чӑваш уявӗ иртрӗ. Тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркипе культура пуянлӑхне упракан савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин хутшӑнчӗ. Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче мӗнпур чӑваша пӗрлештерекен уяв кӑҫал вуниккӗмӗш хут халӑх пухрӗ. Ӑна пуҫласа Аксу районӗнче йӗркелерӗҫ. Малтан вӑл Нурлат тӑрӑхӗнче пулнӑ. Унта пурӑнакансем, паллах, хӑнӑхнӑ уява чи малтан килсе ҫитнӗ. Савӑнма, ташлама килтӗм. Юрлама. Кӑмӑлсене уҫма. Ҫынсана курма. Мӗнле вӗсем тесе йод. Тӗрлӗ халӑха пӗрлештерекен чӑвашсен уявне Тутарстан Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗҫ. Пуҫлӑхсем ятарласа хатӗрленӗ картишсенче, сунарҫӑ ҫуртӗнче, арманта, утарта, чӑваш ҫурчӗпе мунчинче пулчӗҫ, пулӑ тытрӗҫ. Михаил Игнатьев хӑй аллипе пашалу йӗтӗрлерӗ. Сапас малтан. А то ҫимӗҫ ларать чости. Тӑван халӑхӑн авалтан пынӑ йӑли-йӗркин уйрӑмлӑхӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн хӑнасем уявӑн тӗп лапамне куҫрӗҫ. Унта куҫа тыткӑнлакан чӑн-чӑн савӑнӑҫ пулчӗ. Хӑнасене тӗрлӗ тӑрӑхран килсе ҫитнӗ 45 пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫей эстрадин ҫӑлтӑрӗсем концерт парнелерӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ куракансене ӑсталӑхӗпе хавхалантарчӗ. Уяв калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ иртрӗ. Чӑвашлӑхӑн вӗҫӗ-хӗррисӗр тарӑн ӑс-хакӑлӗпе паллаштарчӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем тӑван халӑхӑн авалхи йӑлисене, вӑййине кӑтартрӗҫ. Ватӑсем вара ырӑ ӗҫпе тӑнӑҫ пурнӑҫ пуҫламӑшӗн шалчине ҫапса кӗртрӗҫ. Михаил Игнатьевпа Рустам Минниханов сцена ҫине чӑваш кӗпи тӑхӑнса тухрӗҫ. Халӑх пуянлӑхне упраса пӗр-пӗрин хушшинчи туслӑха ҫирӗплетсе малалла аталантарса пурӑнмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Чунтан-чӗререн паянхи ҫакӑн пек вӑйлӑ, ырӑ, кӑмӑллӑ уяв ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Чӑвашсем пулнӑ, пур, пулатпӑр! Пирӗн Тутарстан Республики, Чӑваш Республикин ертӳҫисем правительство ҫакӑн пек килӗштерсе ҫыхӑнса ӗҫлени вӑл, вӑл халӑха пурӑнма нумай ҫӑмӑллӑх парать. Эпир пӗрле иккенне чӑнах та ҫын ҫакӑнта туять. Раҫҫей хӑватне, ӑслӑ-тӑнлӑ чӑваш чунлӑ ҫын хӑй туять кунта, хӑй мӑнаҫлӑ, ҫав тери капашсӑр пысӑк, вӑйлӑ. Чӑнах та вырӑсла каласан великий халӑх тенине кунта эпир хамра туятпӑр. Мӗншӗн тесен кунта карта ҫине пӑхсассӑн Аксубай Нурлат вӑл шӑп чӑвашсем пурӑнакан варри вӑл, вӑл чӑвашсен кӑвапи пулать. Икӗ республика ертӳҫи уяв халӑхӗпе пӗрле алла-аллӑн тытӑнса карталанса утрӗҫ. Тӗнчере юратупа туслӑх чи хаклӑ пурлӑх пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл ҫав тери хаклӑ япала. Халӑхпа пӗрле пулни вӑл халӑха вӑй парать, лайӑхрах ӗҫлеме пулӑшать. Халӑха нихҫан та манмалла мар, халӑха юратмалла, хисеплемелле. Пирӗн пек халӑх вӑйли, пирӗн пек халӑх илемли, пирӗн пек халӑх ӑсли ниҫта та ҫук. Ҫавӑнпа та эпир ҫав тери телейлӗ ҫынсем. Пӑлхар патшалӑхӗ чухнех ку тӑрӑхра юлнӑ чӑвашсем халӗ ытти халӑх хушшинче пурӑнсан та хӑйсен культурине тытса пыраҫҫӗ. Аксу районӗнче, сӑмахран, чӑвашсен йышӗ тутарсенчен 10% нумайрах. Уяв кунӗ вӗсем кунта уйрӑмах йышлӑ. Раҫҫей шайӗнчи чӑвашсен уявӗ кӑҫал нихҫанхинчен чаплӑ иртет. Аксу ҫӗрӗ ҫине пӗтӗм тӗнчери чӑвашсем пуҫтарӑннӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Хӑнасем Эстони, Латви, Литва, Беларуҫ республикисенчен, Америкӑран та килсе ҫитнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем валли кӑна уяв лапамӗнче тӑватӑ сцена хатӗрленӗ. Йӗри-тавра чӑваш калаҫать. Ӑҫталла каян унта чӑваш калаҫать. Тепӗр енне кан чӑваш калаҫать. Унта чӑваш пики пырать. Тепӗр ҫӗртре ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ҫав хатӗр хитре. Уявӑн пӗлтерӗшӗ вӑл, паллах, юрӑ-ташӑра кӑна мар, тӑван чӗлхе янӑранинче. Сывӑ пултӑр, мӗнле калас, чӑваш чӗлхи, тӑван сӑмах. Аксу улӑхӗнчи уявра кунӗпех тӗрлӗ конкурс-фестиваль, вӑйӑ-ӑмӑрту иртрӗ. Ярмӑрккари пек суту-илӳ ӗҫлерӗ. Каҫпа вара уяв пикине палӑртрӗҫ. Тӑвансем, тӑвансем, каласа юрлам-ши, тытса тӑтӑр ӗмӗре. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.